Hemprek kehang abutung asong Hemprek aphan Delhi kepangno. Bokajan along lang kethe ajok penang hormu kanahok lapen kepachong aboha along kedonang. Diphu rongsopi angbong arong Taradong nonpu anta amethang atum kedon chek adolongsi teroi nangbomlang. Kardom. Neli Karbi Birta thanbang, Sami Sonaris Ronghangpi. Non arju-iktha birta angton pen. Non kedobom Parliament session along Karbi Anglong lapen Dima Hasao ahemprek kehang alam aklai kepachidun thuji aphan hemprek kehang adilung asong Jakhong 21 arni Guwahati pen Delhi anat pangno tanglo. Non kedobom Parliament session along hemprek mate Autonomous State kehang alam aklai kapachidun thuji aphan Kanchas Dikom Karbi Lo Charli Asong, KUYA, KRA lapen KARSA atum Guwahati pen Delhi partanglo pusi birta longdun. Birta kelong ateng ke Delhi Jantar Mantar along Jakhong 24 arni choche junje kachesong ajaimek kedengji aphan Kanchas Dikom atum puthot jakong chepatir ponthu. Hemprek kehang kachesong amo along Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman lapen CEM atum ta kachetongdunji alam do. Bokajan Sub Division angkang kedamtang Jakhong niphai 20 arni Dhansiri alangroi menmen lang kethe pen ajok ongdung atum ahem arit kanahok lapen relief camp along ansi do nangkoklo pusi Bokajan apherangke pen birta nangpale. Kachinidun ateng ke Manipur along isi adem lang nangketho Dhansiri aroi lang nangketho ajok Dimapur 4 mile malom ta lang inglumlo. Anparta laso alang Bokajan constituency angkang lapen Deopani constituency angkang malom anta hem rit lang inglum pithailo. Jongpon Sinang, Bokajan Ghurial Dubi, Patmahal, Kathalguri, Kordoiguri, Tenglijan, heihui malom kedo ahem anke ahem arit bari bithung kanglumpi-et ajok ongdung ahormu nahoklo. Lapen non monit atum bang 100 anbak atum ke relief camp alongsi do nanglo. Relief camp kedo atum aphan Bokajan SDO Civil atum pen sang, dali, phurui athe heihui palelo. Halapu local MAC Madhurjya Dhekial Phukan penta dode sangse pen arnivang ta humri damsi kenangsot ason amung thondam bomlo. Lapen anparta Karbi Anglong ASU atum penta humri damsi ason son kecho ahormu thondamlo pusi birta riponlong. আপুনি যোৱাকালি যিটো বান হৈছে, এই বিষয়লৈ অলপমান বিতংকৈ কৈ দিয়কচোন। তাৰমানে আমাৰ এই মৰাকুৰি গাঁৱত যোৱাকালিৰ পৰা বহুত ডাঙৰ পানী আহিছে, এই ধনশিৰিৰ পানী। গৰাখহনীয়া হৈ গোটেই গাঁৱত মানে গৰা ভাঙি গোটেই গাঁৱত পানী সোমাই আমাৰ এই মৰাকুৰি গাঁৱত কমেও মানে আমাৰ 150 মান ঘৰ পানীত ডুবি গৈছে আৰু বহুতো মানুহৰ ঘৰ মানে ঘৰ বাৰী বেয়া হৈছে, তেনেকুৱা মানে বহুতো মানে শস্য লোকচান হৈছে আৰু বহুতো ধান খেতি আমাৰ এই মৰাকুৰি গাঁৱত মানে বহুতো ধান খেতিবিলাক লোকচান হৈ গ'ল আৰু তেনেকুৱা বহু মানুহৰ মানে ডাঙৰ ডাঙৰ ঘৰবিলাক আৰু তেনেকুৱা মানে দুখীয়া দুখীয়া মানুহবিলাকৰ ঘৰ বাৰীবিলাক যি সৰু সুৰা ঘৰ আছিলে সেই সকলো আমাৰ এই ধনশিৰি পানী আহি পেলাই গোটেই উটুৱাই নিলে আৰু আধাটো তেনেকুৱা ঘৰ বাৰী ভঙাই বহুতো লোকচান কৰি দিলে আৰু তেনেকুৱা মানুহবিলাক মানে থাকিবলৈ বহু অসুবিধা হয়। গোটেই ৰাতি মানে দৌৰা দৌৰি নিজৰ কাপোৰ কানি, নিজৰ ঘৰৰ সকলো বস্তু সামান একো উলিয়াব নোৱাৰা হৈ গ'ল। সেই তেনেকুৱা গোটেই ৰাতি মানুহসকলে মানে সেই আলিবাটত বা ক'ত স্কুল ঘৰত বা সেই কাৰোবাৰ ঘৰত গৈ তেনেকুৱা নিজৰ নিজৰ জীৱন ৰক্ষা কৰিছে। সেই তেনেকুৱা মানে আমাৰ এই গাঁৱত হৈছে। হ'লেও আমালোকে মানে তৎক্ষণাত ৰাতিৰ ভিতৰত এইবিলাক হৈ যোৱাৰ কাৰণে আমালোকে মানে কাকো মানে পটকে খবৰ দিবলৈ বা আমি ফোন কৰিবলৈ বা আমি ইফালে ইফালে দৌৰিবলৈ নোৱাৰা হ'ল। মানে পানীটো গোটেই ৰাতি দিনে ৰাতিয়ে পানী পৰি থকাৰ অৱস্থাত আৰু আমাৰ গাঁৱৰ অৱস্থা দেখিছে, আমাৰ গাঁৱৰ অৱস্থা মানে তেনেকুৱা বহুতো ৰাস্তা ঘাটৰ কাৰণে বহুত দিগদাৰী, পানী বোকা, বৰষুণ আহিলে আমি যাব নোৱাৰোঁ। তেনেকুৱা অৱস্থাতে আৰু পুনৰ পানী আহি তেনেকুৱা আমাক বহুত দুখাদুখ দিলে। সেই তেনেকুৱা আমাৰ গাঁৱৰ দুখীয়া ৰাইজে বা সকলো ৰাইজে তেনেকুৱা মানে দুখত পৰি গৈছে। সেইকাৰণে এতিয়া আপোনালোকে আহিছে, আপোনালোকৰ অহাৰ কাৰণে আমি আমাৰ দুখ আপোনালোকৰ আগতে আমি এতিয়া কৈ দিছোঁ, আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে। আৰু এই সকলো আপোনালোকে গম পাই এই সকলো কাম যাতে আমাক যাতে যেন সহায় কৰে আৰু তেনেকুৱা আমাক যাতে যেন আমাৰ এই মৰাকুৰিগুৰি গাঁৱৰ কাৰণে যাতে ৰক্ষা হ'বলৈ বা নিজৰ নিজৰ মানুহৰ জীৱন ৰক্ষা হ'বলৈ যাতে আপোনালোকে জানে আমালোকৰ কাৰণে যাতে এটা সুবিধা দিয়ে যেন। Diphu Town kaparlo Ward number 4 Taradong kacheleng atovar keheno thektik ajok kedam kevang aphan kedonlok chek adolong pensi kacheleng nangrinti pusi KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Taradong arong arat atum pen birta nangkepachinidun ateng ke election apor ahut mate vote nangkachohang ahut kachechak tekang ke kilik haidet lote tovar mesen nangselampipo pu ningje voiphit sitame. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Asrapto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri-iknon. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Kerala a state aphan Arnam amethang apirthe puta pu. Lapente Narikoi arong apirthe puta amen chethang-o. Kerala along kelang meme angbong Kochi along kedo Marine Drive ta isilo. Ladak jahaz kapasang adim lo. Jahaz kapasang adim aphan Bondor Ghat puta pu. Marine Drive along jahaz kekim lapen kaselam adim puta anong chethanglo. Marine Drive adim pen Ernakulam kachehelo kilometer 5 anbak dolang. Arnivang ta Marine Drive kelangji aphan suri suri amuluk kedam kevang kachimit me pusi Jakhong 21 arni Honsiri po Deben Timung KAT News Channel along birta nangpale. Jakhong niphai 21 arni anerlo porphai 12 apor pen Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along kedamtang Jakhong niphai 15 arni pen Assam Pradesh Mohila Congress Committee ahin pen kapaklangpon mass signature campaign, A Right for Panchayat to Parliament, Support 33% Reservation for Women in Assemblies and Parliament pu amei ingniponlo. Bangso amei along mei kacharipon lake Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ameiphi Kasang Terangpi, aluhi aman pen kachetongdun DICC dunmeiphu Pran Kumar Dutta, APMCC konchunbangpi Alice Teronpi, KADMCC konchunbangpi Violet Beypi atum pen chenglok KADMCC aro barim atum chetongdunsi mass signature campaign aputhak chethan chimum padopon. Bangso mass signature campaign asai kejutji lake kevangji Paipai chiklo niphai 20 arni ansi pathikponlo. Council kilik ahut along tin mate a constituency tin along sitame candidate kangvaipon lake mesen a candidate si ingvaiponlo pusi neli langdamlo lapen thekdamlo. ৰাজনীতিৰ ক্ষেত্ৰত 50% মহিলা সংৰক্ষণ কৰিব লাগে বুলি এটা বহু দিনৰ পৰা চৰ্চা চলি আছে। Lasi constituency tin Mohila Congress atum sitame prapjin pen methang a branch mate Mondol Mohila Congress Committee ameiphi along dam pen mass signature campaign asai klempon nangpo pusi KADMCC ameiphi pen birta pachinipon. Nangli mohila aphan Pouro Nigom mate panchayat along sitame 33 percentage, mane 33% labangso anghoi piponlo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.